Oke teman-teman, jumpa lagi sama saya Aden Abimanyu. Di bulan puasa ini saya mau bagi-bagikan sound effect Clash Royale. Mantap. Jumlahnya ada 507 sound effect Clash Royale ya. Banyak sekali. Sini sound effectnya banyak, ada seperti itu, ada witch, fase, manja. Ini masih banyak lagi. Ini ada lapang ya. Mantap. Jadi kalian bisa download, saya bakal kasih link di bawah. Ukurannya sekitar 23 atau 30 MB, saya nggak tahu itu perkiraan saya, tapi saya udah ekstrak ya, mesti saya mengkompresnya buat kalian. Ini ya kompresannya, ini ya kompresannya 507 sound effect Clash Royale. Oh ternyata 20 MB-an ya. Oke, sekian dari video saya ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel saya supaya untuk melihat video yang lainnya. Oke, saya Aden Abimanyu. Sekian dari saya. See you next time. Stay classic. Bye. こんな感じに化け物が見えたんだよ。すごいものが見えてるんだね。